I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, your song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. ¿Aceptas a Andrea como tu esposa? La amarás, la honrarás, la confortarás, la guardarás y renunciando a las demás mujeres te conservarás para ella mientras vivieres. Sí, acepto. ¿Aceptas a Marcos como tu esposo? Lo amarás, lo honrarás, lo confortarás, lo guardarás y renunciando a los demás hombres te conservarás para él
mientras viviere? Sí, acepto. Con este anillo me caso contigo. Con este anillo me caso contigo. Y todos mis bienes materiales te rindo. Y todos mis bienes materiales te rindo. Cuidaré de ti en enfermedad y salud. Cuidaré de ti en enfermedad y en salud. Pobreza y enriqueza. Pobreza y enriqueza. Hasta que la muerte nos separe. Hasta que la muerte nos separe. ¿Quieres tomar el anillo, Andrea, y colocárselo en el dedo de Marco? Y mientras lo haces, repite estas palabras. Con este anillo me caso contigo. Con este anillo me caso contigo. Y te entrego todos mis bienes. Y te entrego todos mis bienes. En enfermedad y en salud. En enfermedad y en salud. En pobreza y en riquezas. En riquezas y en pobrezas. Hasta que la muerte nos separe. Hasta que la muerte nos separe. Las velas tienen un significado muy, muy hermoso. Por mil años más, amarte por mil años más. Oh. I've been a walking heartache, I've made a mess of me. The person that I've been lately ain't who I wanna be. But you stay here right beside me. Por el poder investido en mí como predicador del Evangelio de nuestro Señor Jesucristo y por el estado de la Florida, los declaro marido y esposo. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. And for when I think I lost my way, there are no words here left to say. Thank you.
say, but I couldn't, I just couldn't. Baby, I know that you've been wondering. So here goes nothing, in case you didn't know. Baby, I'm crazy about you. I would be lying if I said that I could live this life without you. Even though I don't tell you all the time, you had my heart a long, long time ago, in case you didn't know. The way you look tonight, that second glass of wine, that did it. There was something about that kiss, girl, it did me in. Got me thinking, I'm thinking, all of the things that I've been feeling. Feliz noche para todos los que estamos en este momento acá y agradecido de su presencia. Gracias, porque es una muestra más de el amor que tenemos por esta pareja que hoy inicia un recorrido que muchos de los que estamos aquí lo hemos hecho durante unos cuantos años. Hoy es un motivo importante en mi vida, no lo voy a negar, en la vida de la familia Díaz también, que Tony se me escabulló y dijo, no, habla tú. De repente te animáis. ¡Ey, no, no! Con vos. Y hoy es un día de alegría también. ¿Por qué? Porque nuevamente el amor triunfa. Así como el pastor en la ceremonia nos recordó el inmenso amor que Jesús y que Dios, primeramente a través de Jesús, entregó su vida por amor. Hoy el amor de esta pareja está, como ya lo mencioné, iniciando este recorrido de un matrimonio. De un matrimonio que deseamos de tu corazón que siempre el amor esté presente. No importa
que de repente, como pasa, hay en sus momentos difíciles, sus desacuerdos, sus desavenencias, pero al final el amor triunfa. Porque si no hay amor, de verdad que es triste. Pero hoy, y vuelvo y lo repito, es una victoria más del amor. Y cuando hay amor, Dios está allí. Y si Dios está allí, significa también un gran compromiso, el de tenerlo presente para no ir en contra de lo que Él ha querido para nosotros, que siempre quiere lo bueno. No puedo negar, pues ya hay caras que no conozco, bienvenidos también. Hay caras que conozco y tenía tiempo que no los veía, también bienvenidos. Agradeciendo nuevamente su presencia. En estos tiempos tan difíciles, nos ha tocado tiempos difíciles, con todo esto de la pandemia, con todo esto de los momentos que para la familia nos ha tocado emprender otro camino. Pero así lo ha querido Dios. Y si así estamos bajo su protección, bajo el amor, así va a ser. Amén. Te entrego Marcos, o Marco mejor dicho, siempre se me va la S. Sí. Como también se lo dije un momento a mi otro hijo, una de mis princesas. Así que usted como caballero va a hacer que esa princesa siempre luzca, y lo va a hacer lucir a usted. Así que alcemos la copa y deseámosles todo lo mejor a esta nueva pareja. Así que salud. Díselo a Marcos, y
las tres, here we go. Óigame, eso fue una práctica. Ahí vamos, dice así, a la una, a las dos y a las tres, here we go. Oye, ella no lo quiere soltar. Estamos listos, dice así, una, dos y tres. So let's do it. One, two, and three. Here we go. Come on. Let's do that. Ah, yeah.